Jou, see on autoprojekt 911 Hamlet ja mina olen Metsakutsu ja täna lõppude lõpuks on kätte jõudnud see päev, kus see auto läheb täieliku ülekleepimisse. Olen seda päeva pikalt oodanud, nii et hakkame peale. Let's go! Need, kes on seda kanalit natukene rohkem võib-olla jälginud ja 911 Hamlet Instagrami jälginud, siis teavad, et ma olen otsustanud selle auto täielikult üle kiletada, selle auto värvi vahetada. Põhjus väga lihtne. Ma tegelikult tahan ikkagi hoida selle auto originaalseisukorda ja samal ajal tahaks ju ka, et auto oleks natuke rohkem natukene rohkem edevam. Ja sellepärast ma olen otsustanud siis, et kõik muudatused, mis ma selle autoga ette võtan, kõik peavad olema siis sellised, mida on lihtsasti võimalik tagasi pöörata, auto originaalseisukorda säilitada. Ja teatavasti kiletamine on kõige efektsem viis auto välimust täielikult muuta ja samas tema originaalseisukord alles jätta. Et selline väga lihtne põhjendus. Oba! Hetkel on ta siis selline klassikalist hõvedat värvi, väga levinud selline spek 996. Autodisainerid muide räägivad seda, et hõbevärv toob auto juures kõige paremini esile erinevad disaini aspektid ja jooned ja kurvid, et kõik autodisainerid sõidavad ainult hõbedat värvi autodega. Aga jah, ma ütlen ausalt, et mida rohkem ma selle autoga olen nagu ringi sõitnud ja aega koos veetnud, et seda rohkem mulle endale see hõbedane värv ka tegelikult südame lähedasemaks saab. Et ei ole seal tagasihoidlikul hiirekesel liikluses häda midagi. Aga hetkel on täpselt selline, nagu ma ta ostsin. Isegi panin tagasi ostu hetkel all olnud originaal Carrera 4 väljed, 17 tolli, vroom. Pean ausalt ütlema, et ei ole minu maitse. Ja sellepärast ma ostsin ka juba uued väljad, mis on tegelikult 997 väljad, 18 tolli. Ja need on juba tegelikult SP Studios restaureerimises ja väikses tuuningus. Aga velgede kohta tuleb niikuinii täiesti eraldi episood, sest seal on nii palju rääkida ja nii palju teha, et seda siin mingisuguse pisikse paarisekundise jupiga katta on täitsa võimatu. Aga jah, selline stock as you can go baby ta meil praegu on. Ütlen ausalt, 996 on selline auto, et tihtipeale ta päris elus on palju ilusam, kui ta on piltidel kujutatud. Et mida rohkem ma temaga koos aega olen veetnud, seda ilusamaks ta mu jaoks on muutunud. Ees otsas on näha, et väike sõit on siin toimunud. Suvel alati reedab ära. Mulle isiklikult meeldivad need facelift tuled rohkem, et võib-olla need inimesed, kes Porsche 996 asjadega nii kursis ei ole, siis minu autol on siis facelift tuled, mis esimest korda nägid ilmavalgust siis 996 turbo peal. Et esimesel 996 versioonil olid siis need legendaarsed fried eggs või praemuna silmad, mis said nii palju kriitikat, et kohe siis saadeti esitule disainerid probleemi lahendama ja siis minu meelest lahendati päris ilusti ära. Kuigi ega mul ei ole nende praemuna tulede vastu ka mitte midagi. Aga mulle isiklikult meeldib see facelift natuke rohkem. Mis ma nüüd temaga elades olen õppinud? On see, et minu arust siin autos on ikka perfektselt balanssi saadud nagu, ma ei tea, kuidas nimetada, aga ühesõnaga nagu see auto sõidab madalatel pööretel mega hästi ja see auto sõidab ka kõrgetel pööretel väga hästi, seda niikuinii. Et selle autoga linnas liigeldes sükest liikumist tehes ei ole kordagi sellist tunnet, et ainult piitsutades saab selle autoga normaalselt sõita. Et täiesti tavalises linnaliikluse tempos väga mõnus auto. Üks asi, mis negatiivse poole pealt minu jaoks on välja tulnud, on nagu see, et
siin autos on ikkagi päris palju plastikut, eks ole, ja Tallinna tänavatel see plastik on üsna, ütleme nii, et üsna selline jutukas, et jah, ta natukene mingite teekaatete peal kipub plärisema. Siis jah, nagu selle katuseluugiga on ikka siiamaani veel mingid probleemid, et siin on näiteks üks varras lahti. Olen käinud seda varrast nüüd päris mitu korda kinni panemas, aga tundub, et ei saa kinni, et tuleb veel ühe korra minna. Lisaks ma olen siis selle autol veel võrreldes viimase videoga vahepeal ära vahetanud õliseparaatori, tellitud siis, mis ma rääkisin ka viimases videos, nüüd on peale pandud uued kapoti amordid. Lisaks võtmele, mis ma rääkisin eelmises episoodis, et võti läks vahetusse, lisaks sellele tuli ära vahetada ka süüteluku põhi. See oli nagu selline päris huvitav asi, et lihtsalt üks hommik istusin autosse ja kliimaautomaatik ei töötanud, et panin auto käima ja täielik vaikus, et temperatuuri ja kõike sai nagu seadistada, aga mitte midagi kuskilt ei puhunud ja väljas oli loomulikult 32 kraadi. Ja siis ma guugeldasin natukene ja uurisin erinevatest foorumitest ja tuli välja siis siuke asi, et selleks, et kliimat tööle saada, tuleb võtit natukene süüteluku augus logistada. Ma muidugi ei uskunud seda alguses, aga istusin autosse, proovisin ja täpselt nii oligi, et olin 2 päeva sõitnud ringi autoga, millel kliima ei töötanud ja siis sain teada, et võtit tuli lihtsalt natuke logistada, et kliima tööle saada. Aga siis pärast ikkagi Porsche esindusest tuli välja, et päris nii lihtne see probleem ei ole, et tegelikult on hoopis süüteluku põhi läbi ja siis tuligi süüteluku põhi ära vahetada, nii et nüüd on sellega korras. Nii, aga nüüd siis see kile lähemalt on ju. Et mul oli selle kile värvi ja kõige sellega ikka päris pikk otsustusprotsess, et hüppasin ühele poole ja teisele poole ja mõtlesin, et teen valgeks ja mõtlesin, et teen roheliseks ja mõtlesin, et teen pronksiks ja mõtlesin, et ühesõnaga mida iganes. Lõpuks otsustasin ikkagi, et tahan rohelist autot. Ja siis mulle üks tüüp Instagramis saatis ühe Ameerikas elava Porsche konto, kes oli siis oma Porsche üle kiletanud ja siis mulle väga hakkas meeldima selle auto kile, sest et mul on kohe algusest peale nagu siuke tunne olnud, et sellele autole ei sobi matt kile, et muidugi jälle maitsi küsimus on ju, aga mulle tundub, et kuna see auto on ikkagi natukene nagu retro või selline, ütleme siis, ma ei tea, mis ta on, Modern Classic, et siis sellel Modern Classicule ei sobi nagu matt kile ja otsisingi võimalusi, et leida selline võimalikult värvilaadne kile siis. Ja siis see sama Porsche account, mida ma uurisin sealt, siis sain teada sellise kilebrändi nagu Inozetek. See on siis siuke uus kilebränd ja tegin kiire guugelduse ja leidsin, et Eestis on reaalselt siuke ettevõte olemas, kes selle kilega siis kleebib. Võib-olla kleebivad teised ka, ma ei tea, aga lihtsalt nende kodulehel oli suurelt kirjas, et kleebivad Inozetek kilesid ka. Ja see on siis Tartus asuv selline kleepimise koht nagu Pro Polish ja nende kodulehel ringi uidates siis üsna kiirelt sain tegelikult aru, et sportautode kleepimine nende jaoks, ütleme, väga võõras tegevus ka ei ole. Nii et kuna nad kleebivad seda kile, mis mulle meelepärane tundus ja kuna nad on palju sportautosid kleepinud, siis võtsin ka nendega kohe ühendust ja üsna kiirelt saime samale lehele, tellisimegi juba selle rohelise Inozetek kile ära. Kile tellimisega läks natuke kauem aega, kui me lootsime, et algne ajakava oli 2 nädalat, aga lõpuks ikkagi tuli välja, et üle kuu aja siis saadeti seda kile meile. Aga nüüd see kile on kohal ja ootab mind Tartus ja ega nüüd siin polegi, tuleb Tartu poole ajama panna. Et võib-olla väikse vihjena võin veel ette ära öelda, et see auto ei tule ühevärviline, et jah, ta tuleb roheline, aga seal on väike vimka on ka juures. Et disainisin ka ikka natukene seda autot. Aga mis siin ikka jokutada rohkem, istume autosse ja sõidame Tartusse, et viin auto Tartusse Pro Polishisse ära, jääb ta sinna umbes nädalaks ajaks. Loodetavasti saab ilma muredeta kile peale ja rohkem polegi midagi. Let's go! My life been looking gorgeous. Take one day at a time, I pray I never have to force it. Got bad women for me, tell they man he need to forfeit. I'm standing with the torch gripped in my hand, I'm hella calm, the other palm hold my fortune. I live ready to die, my mama hate me sounding morbid. Growing up, my daddy got caught up in chasing fortune. He'd probably be more proud if I was doctor or a lawyer, but I'm paid to be aligned with only living in the moment. And I can't have my target, want me locked behind these bars or in a spot that I can conquer. But
it cause we live him. And I'm addicted to feeling like I'm invincible. Take the bag, then I triple it. The flow been on the pinnacle. Vivid dreams of a miracle. Oba, olemegi õnnelikult Tartus. Proua Polish minu selja taga. Instagramist olen lugenud, et see peaks olema siis Eesti Vabariigi parim koht, kus oma autot kiletada, nii et lähme sisse ja vaatame järele. For the flex, to the label drop your the bank collect on your advance. Tread more lightly cause the man don't give a fuck about your plan. To see the world, to feed your fam, the block is hot, it's hard to stand. I'm from the cove, how many talks, but on the low, they got the stove. Somehow the baby still ain't eating, though they crab stuck in a bucket, trying to make it out the streets. How we make it where we at, but trace the bloodline back to Eden. I'm a menace, a remnant of the pandemic, got the mask off, I'm flap jaw, taking no L's, I'm at their coattails to the cash cars. Yeah. No jõu, õnnelikult Tartus. Lõpuks. Ja, nii, kuhu ma sattunud olen siis? Sattunud olen Tartusse, Proua Polississe. Kiletame selle auto ära siis. Väga hea idee. Kui ma vaatan, sul on isegi seina peal siin Inoseteki logo. Mis värk teil selle Inosetekiga on? No meil on selle Inosetekiga nii, et kuna värvid on erilised ja autod on erilised, siis Inosetek on ainuke, kes pakub sellise hea kvaliteedi kile. Ja kas see on siis põhimõtteliselt ainuke koht Eestis, kus saab Inosetekit kleppida või on veel kuskil? Hetkel ainuke. No mega ju. Eks võib-olla keegi kuskil kodus teeb, aga ei saa kvaliteeti garanteerida. ei saa. Oota, ma tahtsin seda ka küsida, et vaata, siis on igasugused putuka laibad ja värgid on peal, et ma tegelikult ei valmistanud seda autot mitte kuidagi ette, et kas see on nagu halb, et tegelikult peaks nagu enne midagi tegema, kui kleepimisse tulla või tegelikult on okei? Tegelikult on see väga okei, et putuka laibad meile meeldivad. Peseme need ise ära, et ei oleks siin üleliigseid silikone ja üleliigseid aineid, mis siis katkestaks kilapaigaldust. Okei, et ühesõnaga te teete niikuinii ise selle ettevalmistuse ära? Tee meeldib ise. Okei, cool. Ja kaua läheb? 2 tundi läheb? 2 tundi ja 5 päeva. Okei. Ühesõnaga nädalaks ajaks jääb auto siia, et selge, siis polegi midagi, et hakkame ka peale. Davai!